Good evening everyone. Khobor pai thaka tule NCCAF mane Nagaland Community Conserve Area Forum khan pra ja kali laga din Forest Conservation Amendment Act 2023 ke oppose kurise koina koa ase. Tourist Lodge Dimapur te emergency meeting loi kena etu act ke oppose kuribole takhan pra decide kurise koina koa ase. Nagaland Community Conserve Area Forum, NCCAF pra janaise ki etu act pra toile land aru forest owners khan laga rights ke challenge kuribole ase, aru etu tu hoile Nagaland laga indigenous tribal communities khan laga interest laga khilaf ase koina koise. Etu act pra traditional land ownership ke bishi bia kuribole paribo aru region laga biodiversity aru ecological security te threaten kuribole high chances ase koi kena Nagaland Community Conserve Area Forum khan pra janai thaka khobor tule apni khan sob ke bi janai di ase. CTAN mane Combined Technical Association of Nagaland khan pra aji laga din te juntu tahan pra etu agitation kuribole ase koi kena khobor di na thaka hisab tule etu agitation ke Combined Technical Association of Nagaland khan pra rukhaise koina koa ase. Combined Technical Association of Nagaland khan pra ja kali laga din press release te koise ki NPSC pra degree aru diploma laga CTSC electrical engineering exam ke tule cancel kuri dia, re-exam lobole khobor dia piche te etu tahan pra decide kurise koina koa ase. Nagaland laga aspirants khan laga welfare nimite commission khan pra ekdam bhal decision loi kena thaka upor te tule tai khan pra ekdam khushi pa laga janaise koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Acharit khobor ekta pai thaka tule ja kali laga din Amritsar koi kena thaka jaga te tule ekta baba pra tai laga 16 sal laga maiki bacha ke tule murai dise koina koa ase. Etu moment khan tule sob ekta CCTV camera te capture hoi kena thakise koina koa ase. CCTV camera te dikha hisab tule tai laga baba pra etu maiki bacha ke tule murai dia piche tai laga dead body ke tu etu baba laga bike laga piche te tule bandi kena tu railway line laga usor te jai kena tate phelai dise koina koa ase. Sources laga hisab te tule etu maiki bacha juntu 16 years old thakise, tai tu hoile tai laga ghor pra harai jai kena thakise, etu tule date 7 laga din te tai harai jai kena thakise koina koa ase. Aru etu upor te tai date 10 te ghor te aise. Hoile bi etu baba pra tule etu maiki bacha laga character upor te kile mane tai 2 din 3 din pra gaib thakise aru eneka gaib thaka tule tai laga character laga upor te doubt kuri kena tu etu baba pra tule tai ke mari kena murai dise koina koa ase. Aru etu mura piche te tai pra tai la bike piche te bandi kena maiki laga dead body tule railway line laga usor te jai kena abandon kuribole koshish kurise koina koa ase. Hoile bi etu sob tule CCTV camera footage te record hoi kena ase aru police khan pra etu mamla upor te tule etu baba ke tu arrest kurina ase koina koa ase. Aru investigation tu kuri ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tule Assam Rifles khan pra 8 August laga din te tule cross border smuggling kuri thaka samay te etu Manipur laga Kamjong district laga bhitor te areca nuts laga smuggling tu etu bishi kuri thaka tu tahan pra recover kuribole parise koina koa ase. Khobor pai hisab etu areca nuts laga market value tule 8.6 lakhs thakise koina koa ase. Etu mamla upor Assam Rifles aru tate la Manipur police khan pra tule etu areca nuts kote pra aise aru ki hoina kun pra etu smuggle kurina ase etu khan la upor te jankari tu loi ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.